Мүнөөдэр бидэ нүхэр тухай хөөрэлсэхэбди. Би нүхэр хүүхэнтэй, минии нүхэр хүүхэн Сэлмэг гэжэ нэрэтэй. Бидэ Сэлмэгтэй хөөрэлсэхэ, зугаалха дуратайбди. Дабтая. Подруга — нүхэр хүүхэн, разговаривать — болтать, зугаалха, хөөрэлдэхэ. Буряад хэлээ бидэнтэй сугтаа үзэгты.